Considere una población que crece de acuerdo con la regla recursiva P sub n es igual a P sub n menos 1 más 120. Con una población inicial P sub 0 igual a 20. Deberíamos reconocer esta fórmula recursiva como crecimiento lineal con una diferencia común, d es igual a 120. Primero queremos encontrar P sub 1. Cuando encuentre P sub 1, observe que n es igual a 1 aquí como también aquí. Entonces P sub 1 es igual a P sub 1 menos 1. Eso sería P sub 0 más 120. Pero se nos da P sub 0 igual a 20, entonces P sub 1 es igual a 20 más 120. Que es igual a 140. Encontramos P sub 2, n es ahora igual a 2. Entonces, P sub 2 es igual a P sub 2 menos 1 o P sub 1 más 120. Acabamos de encontrar P sub 1. P sub 1 es igual a 140. Entonces tenemos 140 más 120 que es igual a 260. Which equals 260. Ahora se nos pide encontrar la ecuación explícita de la ecuación recursiva. Tenemos las ecuaciones recursivas y explícitas para el crecimiento lineal que se dan aquí. De nuevo, donde d es la diferencia común, y P sub 0 es el valor inicial, que sabemos es 20. Entonces tenemos toda la información que necesitamos para encontrar nuestra ecuación explícita. Pero sí quiero señalar que, aunque esta ecuación se ve diferente, es equivalente a la ecuación lineal y es igual a b más mx. Más comúnmente escrito como y es igual a mx más b. Donde la pendiente, m, es la misma que la diferencia común, d, y la intersección y, b, es la misma que la población inicial P sub 0. Entonces, nuestra ecuación explícita P sub n, nuevamente es igual a P sub 0, que es 20, más nuestra diferencia común, d, veces n. La diferencia común es 120, entonces tenemos 120 veces n. Times n. Observe cómo la variable aquí a la izquierda debe coincidir con la variable aquí a la derecha. Ahora queremos usar la ecuación explícita para encontrar P sub 100. Así que sustituiremos n es igual a 100 en nuestra ecuación explícita. Entonces P sub 100 es igual a 20 más 120 por 100. Que es 20 más 120 por 100, es 12.000. Times 100 is 12,000. Entonces P sub 100 es igual a 12.020. 20. Espero que hayas encontrado esto útil.